Cześć, dzień dobry, hello! Andrzej Stebelski z Popmaster Records Shop oraz popmaster.pl, czyli www.popmaster.pl. Witam Was serdecznie i tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, dzisiaj kolędy. Kolędy, pastorałki, piosenki traktujące o świętach Bożego Narodzenia. Tak więc zaczynamy. Zaczynamy od takich dwóch ciekawych płyt. Małe płytki, single. Tych singli jest trochę więcej, ale na te dwa pierwsze single trzeba zwrócić szczególną uwagę. Dlaczego? Bo to takie nietypowe płyty. Pierwsza, Coldplay, Christmas Lights, lampki bożonarodzeniowe, światełka bożonarodzeniowe. Nie wiem, czy widać. Płyta podpisana przez cały zespół. Cały zespół Coldplay podpisał się na tym singielku. Jedna przykra sprawa, że ktoś nakleił z radia Absolut Radio ten Saint Coldplay Vinyl 20 pounds. No i taśmą przykleił, nawet chyba ktoś już próbował, jeszcze nie próbował odkleić, tak mi się wydaje. No w każdym razie przy odklejeniu okładka się zniszczy, także chyba najlepiej nożyczkami to przeciąć. Tak, to jest pierwsza taka ciekawostka. I druga ciekawostka to singielek, myślę, że to dopiero chociaż w Wielkiej Brytanii 13 grudnia, jak tydzień później płyta by wyszła w Anglii, to myślę, że możliwe. Ok, Christmas Carols, Poland 81, Teresa Bogdańska, wytwórnia Solidarity with Solidarity, Solidarni z Solidarnością, proszę bardzo. W Polsce stan wojenny, a w Anglii wydają właśnie płytkę, z którego pieniążki zostały przekazane na Solidarność. To pieniążki zostały przekazane na dzieci. Także między innymi ja się przyczyniłem do tego, że dzieciom będzie lepiej, bo nie tylko tą płytkę kupiłem, ale jeszcze inną płytkę z platynową, zdaje się nawet. Okej. Christmas Carol z Poland, OIT1, Teresa Bogdańska, a na drugiej stronie ballado o Janku Wiśniewskim. Po angielsku The Ballad of Janek from Gdynia. Solidarity for Solidarity. Okej, no lecimy już teraz tak. I Believe in Father Christmas, wierzę w Ojca Bożego Narodzenia, Greg Lake. To ten z Emerson, Lake and Palmer. To ten chociażby z The Nice. Teraz grupa Matt, Lonely It Is Christmas. Matt jest samotny w te Boże Narodzenie. Tutaj nie wiadomo, kto śpiewa. Enchanted Carols, the first novel, Come All Ye Faithful, Star of Bethlehem, Silent Night, Good King Wenceslas, coś takiego. Teraz Christmas Time i Brian Adams, a na drugiej stronie Reggae Christmas. Teraz co? Smurfy. Także Smurfy też spędzają Boże Narodzenie, tak jak ludzie, czemu nie? Christmas in Smurfland, Father Abraham and the Smurfs, proszę bardzo. Następnie, mam już coś polskiego, zespół Partita śpiewa kolędy, Partita, a tutaj żłobie leży, pasterze przybieżeli, ach ubogi żłobie, z narodzenia Pana, mizerna cisza, dzień to jest dziś wesela. Takie utwory. Piotr Szepanik śpiewa kolędy z grupą Rycerkar 64. A śpiewa m.in. Cicha noc, Jezus malusieńki, w żłobie leży, przybieżeli do Betlejem. Paul McCartney, Wonderful Christmas. Teraz mamy, co my tu mamy? Wizzard. Wizzard z kawałkiem I wish it could be Christmas every day. Życzę sobie, żeby Boże Narodzenie było codziennie. Ściągnąłem, bo tutaj nie pisze jaka pioseneczka, a ja zapomniałem. A tu mamy Roya Wooda, czyli gościa z Wizzard. Roy Wood, czyli ten, który był w The Move w zespole, później założył z Jeffem Linem Electric Light Orchestra. Już po pierwszym albumie odszedł z zespołu, założył grupę Wizzard i zaśpiewali m.in. to. Zwariowany teledysk, pamiętam, I wish it could be Christmas every day. To jest Wizzard, to jest Roy Wood. Ciekawe, czy są te same wersje, czy się różnią. No nie sprawdzałem tego, ale trzeba będzie sprawdzić. Teraz mamy taki Band Aid, lata 80. Annie Lennox, Bananarama, Culture Club, Duran Duran, Frankie Goes to Hollywood, Heaven 17, Phil Collins, Paul Young, Paul McCartney, Boom Towerets. Status nie wpisali, ale Quo jest, także można się domyślić, że Status Quo, Spandau Ballet, Steel Council, Sting, Ultravox, U2, Wham, The Young Ones and many, many more. I mamy tutaj Do They Know It's Christmas, taki singielek. Teraz Mike Oldfield w piosence świątecznej, dwie strony A, patrzcie, strona A, czarny label, biało-czarny, dwie dziewice, bardzo rzadki label, i śpiewa Indulci Jubillo, piosenka traktująca o świętach. I to już na tyle singli i zaczynamy z albumami. Król rock'n'rolla It Won't Seem Like Christmas Without You, Elvis Presley, proszę bardzo. Tak jak wspominałem, i mapety, nie mapety, tam były Smurfy, obchodziły Boże Narodzenie, tak samo John Denver obchodził Boże Narodzenie, ale nie sam, w towarzystwie Muppetów, Muppet Show, The Muppets, John Denver and The Muppets i Christmas Together, spędzają razem święta. Mel and Kim Rocking Around the Christmas, czyli Kim Smith i Kim White. Mel Smith i Kim White, ale zakręciłem. Rocking Around the Christmas Tree to jest cover piosenki z lat 60., dokładnie chyba 64 rok albo i wcześniejszy, no nic nie pisze, a ta piosenka została nagrana w latach 60. przez tą panią. Artystka nazywa się Brenda Lee. Nie wiem, czy wiecie, że to była chyba do tej pory najniższa artystka tej sławy. Kylie Minogue jest niska, tam 1,52 m może, ale tu chyba mamy 1,46 m. Brenda Lee wzrostu 1,46 m, o ile pamiętam dobrze. Także najniższa popularna artystka. I właśnie ona zaśpiewała, że Rocking Around the Christmas Tree. A tu mamy Merry Christmas, czyli piosenki świąteczne. Dobrze. Piosenki, popatrzę, nie ma kolęd. Piosenki świąteczne traktujące o Bożym Narodzeniu. Tak samo tutaj, świąteczne piosenki o Bożym Narodzeniu, Merry Christmas. Tylko że śpiewa paru wykonawców, m.in. Bing Crosby, Mahalia Jackson, Frank Sinatra, Rosemary Clooney, Doris Day, Louis Armstrong, Nat King Cole, The Andrews Sisters, Judy Garland, The Golden Gate Quartet. Tacy wykonawcy są na tej płytce i śpiewają chociażby White Christmas, Little Drummer Boy, The Christmas Song, Jingle Bells, That You Santa Claus. Okay. Phil Spector, Christmas Album. Czyli Phil Spector pracował nad albumem, gdzie z jego stajni wykonawcy zaśpiewali świąteczne piosenki, a to Darling Love, The Ronettes, Bob B. Sox and the Blue Jeans, The Crystals, The Ronettes, i tak dalej, Crystal Ronettes i Phil Collins Christmas Album. Dzięki temu powstał. Słuchajcie, tutaj mamy kolendy. From the Royal Masonic Hospital, Carols from the Royal Masonic Hospital, śpiewanych przez Cantores Medicini. Pielęgniarki, lekarki, lekarze, pielęgniarze zaśpiewali kolendy, wydali to na właśnie tej płytce. Jeszcze raz, From the Royal Masonic Hospital, sung by the Cantores Medicini. Jeszcze raz piosenki świąteczne zaśpiewane przez The Calvary Crusaders, Sings Favorite Hymns. To może nie piosenki, a pieśni religijne. A to Święty, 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 Modlitwa do Pana, Rock of Age, Tell Me the Old Story, Stand Up for Jesus, Powstań, powstań dla Jezusa, i tak dalej, i tak dalej. Dużo tego Jezusa jest. Merry Christmas from Raymond Lee Fever and His Orchestra, czyli to raczej grane niż śpiewane. O Holy Night, Silent Night, White Christmas, Jingle Bell, Silver Bell, Through the Night, Angels We Have Heard on High. Ok. Teraz mamy Exeter Cathedral, Carol's Concert, directed by Lionel Duckers. Koncert Czego kolędowych? Koncert kolęd. Okej, Elvis był, Elvis jest. Król rock'n'rolla, śpiewał także piosenki bożonarodzeniowe. Christmas Album. I zaśpiewał chyba też Silent Night, Cicha Noc, jak najbardziej. Blue Christmas, Silent Night, White Christmas, Santa Claus is Back in Town i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze raz Elvis Presley na tej samej płytce i te same pioseneczki. Dobrze, kolędy, kolędy. Co my tu mamy? Marian Sawa opracował, a śpiewają m.in. Adrian Milewski, Barbara Nowicka, Zofia Traczyk. Mazowsze śpiewa kolędy, sings Christmas carols. Mazowsze. Mintowa płyta pomimo lat, bo płyta chyba z lat 70. wytłoczona, chociaż pierwsza okładka chyba jeszcze wcześniejsza, bo cena była 65 zł, później pieczątka na 130 zł. Proszę bardzo. Kolędy, to mamy do czynienia ze składaczkiem, a na składaczku Edyta Geppert, Ewa Bem, Wodecki, Banaszek, Zaucha, Wodecki, Ewa Bem, Zaucha, Frąckowiak, Jurksztowicz, Geppert, Błażejczyk, Vox, kogo jeszcze nie wymieniałem, Łojan, Jaślar, a to słowa tego, dobrze. Piosenki traktujące o świętach. Kolędy Krystyna Prońko. A tu między innymi w żłobie leży. Nie wiem, czy pamiętacie końcówkę Misia. Dosłownie ostatnie fragmenty, ostatnie minuty Misia i tam właśnie leci piosenka pani Prońko. W żłobie leży. Pięknie zaśpiewana. Piękny głos, pięknie wykonane kolędy. Fantastyczna sprawa. Mazowsze śpiewa kolędy. Mazowsze sings Christmas carols. Następna płytka. Myślę, że jeszcze będzie jedna albo dwie. Kolędy i pastorałki śpiewa Collegium Musicale Sacre. Kolędy polskie, Polish Christmas Carols, Teresa Żelizgara, sopran. Jeszcze raz kolędy polskie, Teresa Żelizgara. A teraz mamy Wiesława Ochmana, kolędy polskie, The Christmas Carols. Irena Santor, Witaj Gwiazdko Złota. A pani Santor zaśpiewała, przybierzali do Betlejem, Bóg się rodzi, jakaż to gwiazda, my też pastuszkowie, rzęże, wołki, żeń. Gwiazda na wschodzie do szopy, hej pasterze i tak dalej, i tak dalej. W cichą noc kolędy pastorałki udał się Jerzy Połomski. W cichą noc Jerzy Połomski i zaśpiewał Jezus malusieńki, dziecina mała, cicha noc, gdy się Chrystus rodzi, wśród nocnej ciszy. To musi być dobre, to musi być dobre. Teraz już gwiazdeczka się kolebie, Piotr Janczerski i Bractwo Kurkowe 1791, pastorałki. Polskie pieśni religijne, Polish Religion Songs, ale przez kogo zaśpiewane? Nie wiem, Jan Węcowski, aranżacja. Muzyka cerkiewna, no jak jesteśmy kolędy, taki, jak jesteśmy już przy kościele, przy kolędach to i taka muzyczka cerkiewna i ta kościelna jak najbardziej. Kolędy, składaczek. Kolędy i pastorałki popularne. Zamiast popularnych kolędy i pastorałki to kolędy i pastorałki popularne. Ok, Piotr Szepanik, Filipinki i Partita. Tacy wykonawcy na tej płycie. Teresa Żelizgara ponownie kolędy polskie. I Mazowsze śpiewająca kolędy, zespół Mazowsze śpiewający kolędy po raz enty i The Polish Song and Dance Ensemble Śląsk, czyli grupa zespół Śląsk Christmas Carols przy stole wigilijnym. Kolędy polskie, Symfoniczna Orkiestra Włościańska imienia Karola Namysłowskiego. Kolędy i pastorałki śpiewa Collegium Musica Sacre. I to by było na tyle. Eleni. Nie wiem, gdzie Eleni zapodziałem, bo jeszcze są kolędy śpiewane przez Eleni. Ale gdzieś zagubiłem. Ale nie szkodzi. Do świąt się znajdzie. Na razie. Trzymajcie się. Hej.